El uaisei, me a ungil sils el mo er a rebek el chad er a Belau, me a rokui el chad el mlo sebechir el tune in el mei er a TMC, tia el channel number 8. Tiang a special talk show el obengterir tirka el mengeteklel a beluu er a Belau, a daitorio er kid, a Surangel Whipps Junior, me a director er a finance. Uaisei, Elwei? Elwei Iker. Thanks. Sei kid a talk show er kid, Mister President, a rokui el chad er a Belau a lak cheleuid e te di mengiil er a, te mla remuul a alarm er tir el rokui el mo er a February 12. Me ng sei kid a kumdasu a rechad er a Belau a mengiil er ngii, me ng kom kmal mesulang el kuk ngar er ngii a temel el kuk mei er tiang el mo er a rechad er a Belau, me ak di nguu el mo er sei kid e kmo olekoi el meskemiu, me ng kora mesaod er ngii a continue a show er kid. Ia. Me ng kmal ungil a sils el mo er a rebek el chad er a Belau. E kid a kmal soad el mer tiang me kede kuk mesterir a rechad er a beluu. Ngak a, el tutau a soak el di share a se kmla er ker. Oi. Oi. Me a telek el mo er a beluu er a Ngerchelong er chelecha el tutau. Le ki mla er a ika kid el kora ta se kede close er a project. Ng di ngak a se ng bai kurel a ureor el tiang a dio er a Teluat. Teluat. O, ngar er a beluu er a Ibuk er a Ngerchelong. E tiang a kmal one er a ikel historical sites er a beluu er a Ngerchelong. E kuk ngar er ngii a project er a National Park Service, el every year e kuk mengiil el restore er kid. Basio me ngar er ngii a for this year. Tia ta er ngii. E me aki mla er sei, e of course, ngike el obak er a Ibuk, ngike el Ibuk, a ouchais er tia el story, tia el Teluat. Tia el Teluat, tia el Diong. Tia el Diong. Tia el Diong a kmal interesting, le tiang a Diong a se ng swimming pool. O, ia. Kmal ua kmo el kora swimming pool, e merekong e ngar er ngii a basio er ngii el ongiis er ngii a mo er ngii, a kmo se. Tirka el kuk mle sorir el mla santan me a kmo se tia sel mle original Continental Hotel er a Belau. Oi. Right. Right, right. Continental Hotel a ngar er a bebul a ia, ngar er ngii a swimming pool, e kede mengiis er kid er a sils. Di me ngka el obak a story er a sei. A kora klaodengei er kemam e ng ngar er ngii a whalers el mle er tia el belumam er a ngar er a Moltaem. E se er a lemei e te uleker a rechad er a belumam el sei, Teluat disease. Teluat disease. Teluat. Oh, Teluat disease. Teluat. O, ia, me se teluat a sei. Ng ngar er ngii a mdu el miluu, e kede ng ngar er ngii a ureor el oltobed er ngka el kerrekar er a mesei, e kede mlo er a it can move, e changing mo, kemung, me tia el mo kmal di uaisei. Teluat. Kmo se, a rokui el share a ta er a Teluat. Di, you know, aike el klou a ultutelel el project el ng help er kid er a kuk lisiich tia el klechibelau er kid. But also at the same time, ng osisechakl er a rengeleked er aika el history er kid. And then at the same time, ng create opportunity er a tekoi er a tourism. And you know, that's, me ng kede mereng a sulel a ministry er a Minister Kutul, se el ministry el initiate tia el program, e ng ngar er ngii a lmuut er kemam el list er a governor el uasei, me aika kid, me aika kid a soad el mo meruul, me kede mo er a ta, e mo meruul a benjo, you know, dirrek el improve a badelulechau. So, you know, that's what we need to do. We need to be able to improve aika el tourism facilities. E ng soad el lmuut el help er a rokui el kirel. But the other thing, el kede mo medengei a se, out of the tour guides el ngar er a Belau er a time, there's 300, over a 300 el chad er a ngodech el beluu. We need to encourage a rengeleked el uasei, this is an opportunity el work. And one of the things el, you know, kmo er a ta er tirka el chad er a tourist el uasei, a dive guide er chelecha el sils, ulekum ke hiring, dive guide gets paid $100 a day. Now, sometimes a tip er ngii a lak er sel $100. Di kid a, sometimes a kede mesa ikel ureor er a tourist e mla, e me a rechad er a ngodech el beluu a bai benefit e kid a diak dengar er a chelsel. One of the things el minister me a Minister Education, Minister Tutu me a Minister Education a working on a sel melai er a rengeleked el di ngar er a high school, e start el certify er tir el omelebak. Te ngar er a open water e mo advance, e hopefully, if the program stays in place long enough, e kede mo sel tobed e ng dive master me ng sel guide. And then maybe sel kombalii a help er ngii me ng mo instructor. Di, you know, we need to see those opportunities and find ways and seize those opportunities el mer kid. Ng ngar er ngii a chimo er a chad er kid el nguu story a chad er a Merikel el uasei, a rechad er chelechang a bai mla choitii a skuul, ng diak a recommend el uasei choitii a skuul, skuul a klou a ultutelel. Ng di, the waitress er a Las Vegas e mesuk er a more than 100,000 a year. Or te di valet. You know, a bottom line. Because it's a service industry and it's about providing good service and you get, so opportunities are there, kid a tia el tourism market er kid, kid a di me, o sea, a tip er a diak el taxable. Uaisei. Uaisei. So, but, you know, we want to help, you know, find them opportunities and, you know, of course, this past year, diak a question el uasei, we've had our challenges. And, you know, a klou el melekoi er ngii, kid a dimlak a choose el ngar er a mekemad, ng Putin a mle choose el invade er a Ukraine, me ng mesa a ralm me a kall. And we know el uasei, this year we had to implement er a, not this year, last year, we had to implement er sel, there's a tax reform. And there's a tax reform a mle betok a telengtengii. Uaisei? Uaisei. And of course, one er ngii a tia el implementation er a PGST. E ua di soak el mo share, o sea, implementation er a PGST a came in to replace existing taxes that we were paying. Namely, mla er ngii a GRT me a import tax. Aike el teblong a milngolt, e kid a replace er ngii er a PGST. We used our economists, ngar er ngii el Mark Stratton, ngar er sel Ministry of Finance. Me tirka el, of course, e te sel ngar er a World Bank and IMF. E they said, uasei, if you implement this new tax regime, probably a impact el mo er a chitengel a chad will be roughly on average 2%. Sei a kora mle calculate. I see. So if you know, one of the first things we did, a se el implement er tia el change our tax system, e kede mle reduce sel 12% tax el mo 10% for income between 10 and 40,000. 8 and 40. Because we wanted to make sure se tiang me kede minimize a impact er ngii el mo er a rechad el tir a, you know, tir a mera el klalo er a bek el sils. The other thing el derellii a se, and especially tirke el tir a kot el mechitechut. Tirke el kot el ousbech a ngeso, let's find a way el bai give them a leg up. That means ng diak el, kede bai ngar er a plus, ng diak kede ngar er a minus. I know le tia sel PGST a ngar er a bebil er a rechad er a media el se tia sel di ngar er a minus. Di what we're implementing and in a way is going to be doing on February 11 is giving those people a leg up. Because sel first 15,000 er a income er kau, el tirke el mesuk er a 15,000 and below, will get all that tax back. E se average, of course, a first el 8,000 is 6%. So you're getting 6% back. That's way more than 2%. And then from 8,000 and more 15,000, you're getting 10% back. So, a lsekum a impact a 2%, e at least like a 4 or percent or more better off than where you were. Er a di dosaod er a tia el tax refund. And then you're also getting a social benefit. A lsekum ng kmal ngar er ngii sel extra el eko er kau. So those were designed in the system el help er a rechad er a Belau el mo oltak er tia el change. But if anything, it help er tir to get better off. E ak medengei el uasei in the media question er a chelsel a uasei, e tiang a mdi mo er a rechad er a Belau. Well, I'm sorry, tia el beluu, a beluu er a Belau, ng diak el beluu er a ngebel beluu. Me a di ua aike el earnings er kemiu el ua aike el sel mo er a outside el mei, el, let's say, on PayPal or YouTube or whatever, a te mo er kid el uasei, a rechad er a Merikel a di automatically take 30%. Le ngerang, er a foreign. E a rechad er a Merikel a di 15%. I mean, e le beluu er tir. They can do what they want. Kid a kired el mo er tia beluad, ng kirel kot a rechad er a Belau, and what we've done with the tax reform, basically, a nguu tia el berrau, nguu el meridir a retourist, me a rechad er a ngodech el beluu, e oungesekl er a rechad er a Belau. That's exactly what a kot a rechad er a Belau means. That's how you're helping Palauans get better off. Me tirka el some misinformation sometimes and it's shared, a se, kede mle collect er a 15, I mean, 17 million er a last year, a PGST. Di, you remember, kid a dirrek el mle plan a collect er a 15 million through GRT and import tax. Aia, so yes, de ngar er ngii a extra, aike el extra mo fund aike el program el kid a mesaod. E kid a dirrek el, just to share, and I share that with the OEK because there's supplemental budget that we're passing right now. Hopefully, a House a passing sel mei me a Senate er a di merek. Kede mlo mes aike el earnings er kid er tia el mlo merek el rak. Kid a kot el uchul, aike el mle kirel expenditure er kid a mle kirel 99 million. But we only spent 92 million. And that, within the 92 million, remember, 5 million of that was the raise el mo er a rokui el chad er a government. El ngar er a state el mo er a national, that got 75 cents per hour increase. Or $60 per payday. This year, we, kede liluut el dolii another 75 cents or $60 per payday. So in the last 2 years, tirke el chad el oureor er a government, national me a state, have seen an increase of 3,000, about $3,000 per person. So really our goal was, mekera do ngai a kid el savings er kid me a ngerang, prioritize, help er a rechad el kid a mla se a rengelekel a delengchokl, tia el dollar a di merael mei. So we wanna make sure a chad er a Belau is not sinking with the rising tide. Ng bai tia el bilsengel a kuk merael mo er bab, and hopefully doing better off, continuing to move upward. Me ng kede, you know, these are things that I think we need to continue to help, educate a rechad er a beluu me te mo understand, e discuss. Of course, Director Obengked, el aika, e ng mle kot el mekngit el chad e ng merael. Mle blauet. Mle blauet. E ng kuk mla mo Santa Claus, me a lebo el soad sel kuk ngerel e ng merael mei, me aike el bo loruul. E a Director, President. Oh, sure. Se er a kot el omuchel el mei, ng mo tela el raise er a state, el mo three. Two, two. Two. So 2023, which was October last year. October 2022. October 2022. Yeah, October 2023. Kede liluut el nguu sel additional, I see. $60 or 75 cents. Total a raise a chimo el chad a ngar er a $6? No, no, $1.50. $1.50 an hour. Or, yeah, so $1.50 an hour or $120 per payday. Oh, I see. 3,000 a year. And maybe I can just add, Rosel. So some of the things that we discussed on Tirad Rolid, I say, ngar er ngii sel orudel. Plus, and we know we collected a little bit more. Then our tourist a mle 12,000 the year before, and they jump el mo 41,000. And when that jumps, e ng increase tia el revenue el me soiseb er a beluu. Ta er a advantage er tia el tax system er kid er chelechang a mla tmengit aike el betok el me mars. So we see el uasei sel expected revenue collection er kid a was about almost 7 million more than what we collected. So, no, no, more than that. Se total a ngar er a 14 million sel ua surplus er a last year. I see. Me kede mle ask er a Olbiil me te pass a supplemental el uasei, as an emergency, let's help er a PPUC. Me take care er a sel ADB loan this year, me let's pay payment of 3 million. Me lak el bo el burden er tir, e aike el rates el bla domiduus, me di lolemolem el uaisei, but reconsider aike el mo er a commercial, let them pay the normal rate. E dirrek el olengit er tir el uasei, me de at least 2 million. E bo el 3 million, me a 4 million, di we need to give money el mo er a pension. The one thing that we wanna make sure, and we've continued to make sure, a se, ng diak el taem el cut me a stop a benefit el mo er a retirees. And we also need to look at SS and make sure that we do the same thing el uasei ng help er tir me, you know, I also proposed two other things, and one, el mo er a Olbiil a uasei, let's consider raise sel child subsidy, a benefit el mo er a income level el 30,000. Yes, ma'am. Ke dirrek el uasei, maybe as something that we can consider, a mesterir tirke el oureor between a 15 me a 30,000, and give them back the tax they paid on the first 8,000, which is $480 across the board el mo er a bek el chad. But kiram el mo calculate el uasei ng kmal tela earnings er kid el up till now, do the projections, e uasei, what can we really fund? Dirrek el ta er a proposal er ngii a uasei, me tirke el rest er a chad el dirrek el, maybe dirrek el dongesuterir, a tirke el chad er a Belau el mla retirement. How can we give them a direct assistance? And possibly sel ua $480 per person, er tirke el mla retire. Uk di help er tir, tia el remelel a. And, you know, I think that's really the purpose of reforming and revising the tax system. I say, let's make our collections el tabesul, mo ungil a collection, e kid dolab el help er a rechad er a Belau. Ng tia el ua. Ak mle soak el ask er sel question. A ngar er ngii a olek el kiei er a ta el metang er a beluu, me ng dirrek el tia. Ia, couple of days ago, aki a dodu e kmal uasei, ketengel, me ng meketang, mo lolt er a ududel, Ng kmal mo ungil a rengum, di le soak el highlight er sei kid. E kumdasu e ng important el bebil er a taem me ng di mesaod aika el llechukl me a ngerang e obes aika important. Le oumerang el uase a doureor e mo kesib e mekerang el oureng el uase ng oingerang el mesa ududir. Ng dirrek el kmal kora mlo meketeklii el uase ng dirrek el kmal meketeketang ta el ureor. A tekingek el kora kmal uaisei el almost kora last year, me ng mesa ududem, di le soak el bring that up, at least em highlight er ngii before we move on. And then, kede di el uase, ngar er ngii a uldasu el ngar er a Olbiil, se ngar er a Senate er chelechang. O sel, tel supplemental budget. Supplemental budget, e a minimum wage. Okay, tia kmal ungil point. E le bo lemerek ngii a director e kuk se lmuut e soak el lmuut el mesaod er ngii. Oh, okay. Se, the finish is Santa Claus, Christmas, Santa Claus, Valentine. Okay. Di kmal ungil el ta sils a President me a Birak me a mesaul er a techall. E kmal ungil el ta sils el mo er a rebek el chad el mo sebechir el orrenges er, el omes e orrenges er tiang. E ua ikel mla medung me a kora mla tobed el subed el uase February 12 el mo 16 e kede omes el mo disburse a ikel refund er tirke el chad er a Belau el ureor e mesuk er a 15,000 me a lechub e ng kekerei a 15,000 er a 2023. Me a lsekum ke mle chad er a Belau e oureor el mesuk er a salary, e kulterekokl el mle harau er sel salary tax. Ng soad el di meketeklii el uase salary tax a tia kid er a harau er ngii er a, ng diak el beches el tax, e ng di sel reform, sel a dosisebii, e ng bai mle reduce er a rate er a sel mle 12%, e kede rirellii el mo uasei, sel ududem er a delongelel er a 8,000 el mo 40, a mo 10%. Me kede di ulemuchel er a 2023, e mla er ngii a reduction er a rate er a per paycheck. Kede medengei ng kora ngar er ngii a dirrek el kora cheldecheduch el dorrenges me a ker el uasei, kele ungil el mla mo er ngii er a kot el uchul e mo lluut er ngii. Di soad el kot e de meketeklii el uasei, sel desiseb e kede reduce er a rate. Me ng ngar er ngii a telkib el effect er ngii el mo er a per paycheck. E ng di kid a omes a kerrekar er ngii er a rechad, a ikel kmal actual el kerrekar er ngii er a rechad. E mo end er a rak, e tirke el 15 el mei er eou, a ikel ulekum ke mle oureor sei, ruebet er sei kid, el mle chad er a Belau ruebet er sei kid, sel rokui el tax el bla di deduct er ngii er sel rak a doluut. 100% er sel tax el bla di deduct er ngii el sei kid el olsaod er ngii a president er aika kid el rate. E ng di kede mo medengei el uasei, sel cherrengelel sel tax el bla di deduct er ngii a mo luut. 100%. E ng di sel. E tiang sel tax el milnguut er a paycheck er a. Uaisei. Kemam a di kim save a receipt er kemam el rokui, e kim mlo mechar a stoa me olab el eko el uasei ka lmuut el refund er kemam. Uaisei. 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 There's no stupid question, me ng soak el make sure that we address it. Uaisei, kmal mesulang a kede dirrek el mla ker me ng dirrek el techelled el lmuut el meketeklii el uasei, sel tia kid el kuk teletelel a refund a kmal di mo er tirke el harau er sel wages and salary tax. El kuk a uchul me ke harau er ngii kau el oureor e mesuk er a salary. Me te mle deduct er ngii er a bek el paycheck. Sei kid a, so, ulekum ke chad er a Belau el ngar er sei kid el category, ng di soak el kuk lmuut el meketeklii. 2023 reduced our rate, e ng dera er kede refund er sel rokui el taxem. Ng dirrek el uaisei el ker el uasei, e tia kora telkib el ngar er a policy level, ng di soak el dirrek el ouchais el uasei ngike el, a uchul me kede dirrek el, instead er a diak de deduct er ngii, e bai, e dera er kede olutii, e se, I mean, policy question, di klou el belkul a uasei, kid a oumera el uasei a chad a oureor e ng ngar er ngii a techellel el promote, ng ngar er ngii a techellel el nguu a increase. Me ng soad el mo merek a rak e kede mesa el uasei ng techa ngike el mera el milsuk er tiang, me kede make sure el uasei a ngeso el mong a beketaut el mo er ngike el chad el ousbech er ngii. E ng uaisei. Maybe se dirrek el dolil el uasei, dirrek el ta er a issues sometimes e kede face. A rechad a oureor sometimes ng too rare. Uaisei. E a deduction a ngar tia el mo er a ureor el 6%, e mo er a second el ureor el 6%. Ng di kid a medengei se 6% for the first 8,000, e sel ngalek er sei ng kirir el jump el mo 10%. E sel bo lend er a year e ng, kede mla, el bo er a tax, e te mla find out e se tirka mle ngesonges a ikel bla el harau, me ng kirir el mo harau er ngii. I see. Me ng, that's why, you know, a system a rule uaisei a se, Bai ungil omharau, e lsekum ng ngar er ngii a special, e ng di fund el eko er kau le bai meringel er tir a uriul a kmo mo ngar er ngii. Uaisei. So, you know, this is a way to help people, and anyway, it's something that's practiced everywhere. Yeah. So, a beluu er a Merikel, sei a system. E tia el tax a diak el beches el tax, tia, it's always been there. Uaisei. So, last year me a 2022, me kede di mle harau er ngii. E ng di 2022 me a 2023 di dimlak bo ngar er ngii el fund. Di soak el di ousbech, me ak di lmuut el meketeklii el uasei, February 12 mo 16, kede mla tobed a subed el mo kede ousbech er sel center er a Meyuns. O, ng di kora dirrek el orrenges er a kuk. Center er a Meyuns? Sel community center, me a lechub e ng youth center el ngar er a skojo er a Meyuns. O, sel ngar er a skojo. Uaisei. Kede ultobed a subed, e ng di kede melemolem el kora orrenges el uasei, a lsekum ng ngar er ngii a beot el lmuut el ungil basio el available, sei el mo er ngii, e telkib el mo beot er a rechad a nguu. E kede mo ouchais. E kede ouchais. O, e me kede. No, kede oureor el kirel a gym at least for one day. Uaisei. El sel kora mo uaisei. Kede osiik er sel kmal beot er a, me di kluut el di ousbech er a techall e di dirrek el sodii el uasei, a lsekum ke mo ruebet er tia kid el refund, 15,000, orrenges, me sei me rongesii tiang, e di debeketeklii el uasei ng diak a belkul el apply a ngii di el form. Diak a belkul el fill a form, diak a belkul el ber a tax el me fill a babier, kmal di mengiil er sel disbursement date. A di ngerchelem a di mesa W-2 er kau. E uasei, a lsekum ke a ududem, total wages. Me a lsekum ng mle two W-2 er kau, ko dak e choose. Uasei, 15,000 el mer eou, e ke di mer sel disbursement, sel bo el temed el merous. Ng di, e sel omei e ke nguu a check e sign er a form. Ng kede soad el omeketakl e ng dirrek el ngar er ngii sel ta er a refund el di blechoel el mla er ngii el dirk merael dirrek. Kede ua dirrek el telkib el kora ngar er ngii a call el uasei, ngera me ng telkib el meoud, e ng soad el ousbech, e di ungil e di explain, a llach a blechoel el uasei, within 30 days kede refund. Aikel, ngak a mesaod aikel refund er a, aikel om contribute el mo er a non-profit, me a lechub e ke harau a tuition e claim el back, up to 10% er a sel teksel a salary er kau. E ng di a ta er a ureor el dul dekiar, kid a mle se introduce sel taxpayer charter er a last year, promise er a rechad el uasei, kede osiik a bek el duchelel el rullii a burden el mo beot, compliance burden, e osiik e diak, e rullii el mo beot er a taxpayer el rullii a ngerchelel. Sel chelecha el ki mo omes, ng diak di sel issue er a se kid el dung underpayment. Aki dirrek el chelecha el omes a lsekum ng ngar er ngii a overpayment. A lsekum ng mla er ngii a over withholding er a ududem. A lechub e ng ngar er ngii a overpayment er a ududem. Tirke kid el mla me apply er se kid el refund, a charemarik el odekiei er se kid el overpayment, e obengkel a check. Tia kid el check el bo dolai er ngii er a February 12. Se, diak, tia sel 10%, oh, I see, sel imong. Tia el above er a 15,000. Me a rokui el employees. Me a rokui el employees el mo ruebet er tirke el contribute el mo er a ikel, or a chad er a ngodech el beluu me te dirrek el claim a tuition. Tirke kid a dirrek el assess, e le ngka el, tirka el 15 el mer eou a di nguu el rokir. A lebo el overpaid, me a underpaid e te nguu el rokir. Uaisei. Ng di tirke kid a bai de bla de take extra step. Normally, ng kirel a chad el mo medengei el mo overpaid e me apply. Ng di kede uasei, bai de rullii kid tia el sebeched el mesang, me de assess er ngii de make sure, e dodekiei er tia el. Se kid a di soak el ouchais. Ulak smodii a. Me ak mo two twice. El kurrenges er kau e ng blechoel medung. El mla otobed a tekem el mo er a rechad er a Olbiil er a Kelulau el uasei, im rellii e mle make signing. Me ng aki mo kaiurenges el rokui e kmal kora mo semeriar e mo uasei tia ikid. E ng di ng kora di diak. Me ng ak kora di nguu el mo er sei kid e nguu el meskau le ng omdasu a rebek, ng diak a chimo el chad er a beluu er a Belau el di sei. Omdasu e ng kemam el rokui el di oureng el uasei, e mla fill er ngii el twice, me ng aki kora mengiil er tia kid el minimum wage me a sebechel el ngar er ngii a techellem e so di sei kid. Tia kid el ked. A kumerang el uasei ta er a kot el mle klou el argument. El blo el debate er ngii a rechad er a Olbiil er a Kelulau el uasei, kede mo smiich a udoud er ker el accommodate er a minimum wage. E kid a from the national government and from the state government side, e kede uasei, ng priority er kid, e ng rechad el meringel, and let's allocate the money and let's make sure it's there. Me kede dilu e mla raise a ududir a rechad el oureor er a government, a state government. Sei kid er chelechang a bang er ngii. Tirka a mla merael el mo, di rest er a rechad el oureor a dirkak. Uaisei. Me a uchul e kede blo el mesaod er a minimum wage, a minimum wage a set er sel bottom. Sel kot er a ngar er eou, le se uleklou a ultutelel a House a mla subii e mla otobedii a number er tir el uase a minimum wage ideally should be $8.50 an hour. Le sei a ua living wage, e a doltirakl a ikel omesuub er a finance, e ng ochotii el uase a dolsiik er sei kid e ng sebechel kutmeklii a delongelel, e sebechel ungil a klengar. Ka di donguu a 8.50 er a hour, that's 17,000 a year. Le chelecha el taem e a government me a state government a mla nguu el mo 10,000. E a private sector a dirk ngar er a 7,000. Me ng a House a mla tebedii sel ochur, a Senate a kuk milsaod er a number el 6.50. E di sel kid a blo el mo a dolbil a se sometimes e di mkiul mo er a dekek el mo 8.50, me a lechub e mo 6.50, el ungil. Di kom omes er tia el mo er a dekek el ngii me a meringel me ng diak mridek. Diak, you never jump, o di stuck. E a kumes er kid er a taem, kede mla mo er sei kid el di stuck, el se tia mle miss el klou me ng diak el sebeched el mo er ngii me a. Bai olengit er a dolbil a se bite size, ng di bo tia el national, 75 cent, 75 cent, ng di kede mla dul sei kid el 8.50, le kede mla se, that's what the people need to be able to earn so they can live comfortably, e ngar er a chelsel a beluu er a Belau. Me ng, I hope a debate er tir a melemolem. Of course, aika el mo teblo el bill, se ngar er ngii a bill er a House, el longituu er ngii el kot el send er ngii el mo er a Senate, e kuk ngar er ngii a bill er a Senate el mo er a House. Doesn't matter what bill, just do something. Yeah, I think sel kirel, you know, kirel el mo er tia se, a lsekum ng meringel er kemiu, at least e ng mo 75 cents. E bo next year e ng pass another 75 cents. Just do something. Ng di, tia el nothing, I think ng diak el acceptable me a rechad. Dirrek el ngar er ngii a argument el blo el mo er ngii, I think sei a dirrek el mo help er kid el rullii me mo meringel er kid. Kede blo el omdasu er a rechad er a ngodech el beluu el uase, well, tia el raise er ngii, tirke el chad er a construction, chad er a ngodech el beluu, now we have to pay them $5 an hour. Kede blo el omes er ngii negative, e? Oh. E ng di, ak uase, kid a kid mo understand some things er a system. If they earn more, they contribute more. Diak di er a tax base. Dirrek el mo er a Social Security. Dirrek el mo er a MSA. Dirrek el mo er a HCF. Aika el rokui el kid a chad er a Belau a ousbech. Me ng me domes er a cherrengelel a keizai er kid, domes a ousbech. E bo el, de a rengud el uase tirka el chad a ngar tia el olengeseu er kid. Kid a dmak el mo meleketek er tia el beluu. Me a ltekib el increase a earnings er tir, e te contribute el mo er tia el kid a ousbech er ngii el mesiou er a rechad er a Belau. E le sel lsekum kede di metitir a ududir el ngar er eou, kid a mei el uase sel mo dak a ikel earnings er tir, ua housing, me a ikel other benefits, e ng ngar er a $5. Uaisei? But they're not getting taxed on that. E a chad er a Belau el kiei er a blil e di ng ngar er ngii el oureor me a ngerang, a tax er sel cheroel amount er a ududel. Me ng klou a ultutelel a de continue el meruul tia el tax system er kid el mo tabesubes. Me a chad el rokui a mengidel a osisiu el berraod. E sel bo lebetok a rechad el mengidel tia el chelungel, e mo kebekakl. Di sel lsekum kuk di bitang a mengidel e ng mo berraod. Me ng kede, di a lsekum ng ngar er ngii a special, e kede make sure a chad er a Belau a kot er a chelsel. Sei kid a, me ng, one of the challenges we have, we have a pension fund. Ng sei a pension. And basically, the tilung, tia already ngar er a life support. So kid tia el oltobed a udoud el fund er ngii. A SS a dirrek el di nguu a life support, me te dirrek el mo remind er kid el uase, di 6 years e kom bankrupt er ngii, sel difference er a collect er ngii a SS, sel oltobed er ngii a $13 million a year. So, how do you fill those gaps? You need more people working. They need to be contributing to tax base el omekei er ngii. Me ng sel mo balance. Me tirka el retirees a kuk sebeched el omes a ududir. Ng di, you know, we have to look at the whole system. A bebil er a taem kede kmal di focus er a di telkib, e mla bes er tia el cherrengelel a tekoi me ng. Ak medengei me te uase, a chad er a ngodech el beluu a diak el kirel, lsekum er a udoud me ak uase, ak di meskemiu a example. El a sils a, aike, kede mo dak aike el construction projects er a chelsel a beluu er a Belau. Military, ngeso er a ngodech el beluu, mle beluu er a infrastructure, private sector. We're talking maybe $50, $60 million a year a longoit er ngii er a chelsel a economy er a beluu er a Belau. Sei a question. Ng mla er ngii sel kora technical difficulty er kid. Di er a kora mle soak el share el uasei, ulekum e kede ngar tia el uldasu el uasei, kede raise er sel minimum wage er a rechad er a Belau. E diak mraise er a ududir a rechad er a beluu. Ngera omdasu e ng metengel? Uaisei, ng di mo hire a rechad er a ngodech el beluu. Le ng taiasui. Taiasui. E le kid a diak a business el soal harau er a klou. A klou, el soal harau er a. E se kid a concern er kid el uase, alii kede mo rullii a chimo er a policy el oktomall a techellel, techelled el mo er a rengeleked, e continue el oldurokl er a rengeleked el mo er a outside e le ng, e te mla mo taka er a chelsel a belurir, e a siobai a soal osiik er a iasui. Uaisei, mo ua ngii a tekoi el doruul er ngii, a dosaod er ngii, a omeruul er a policy a. So, sulang, se kid a techall el mo kora telkib el omoket er tia el minimum wage e ko mo er ngii a understanding er a rechad el kirel. Uaisei, uaisei. Ak oumera el uase ng klou a ultutelel. Kid a already ngar er ngii a exemption, two exemption er kid. Mo er a farmers, me tirke el ua domestic helper, fishermen, a kid a diak a exemption, they don't pay minimum wage, tirke el ua exempt. Ng ngar er ngii a rechad el mechas el dirrek el uleker el uase, me tirke el rechad er a sers a ki mo pay er tir a minimum wage, kede bo el ki mo afford er tir. Me ng, that's a ongoing debate. Ng di, right now, they're exempt and they, a mle plan a se te continue el exempt. Ng di ngar er ngii a kuk uase, well, a lsekum ng kmal ngar er ngii a ududir, se kuk ta er a di mo er a buu me aika el betok. You know, so you've got to balance aika kid el issues, e omes. Ng di, we know el uase a sers a mklou a ultutelel, kired el mekdubech me a tekoi er a omenged me. Sel dosaod er tia el minimum wage me a omesaod el rokir e sel kuk tab er ngii a rengud a rechad er aika el teblo el House me a Senate a kuk teblo el mo er a Meyuns e, me a milmalk el kmal midokl e ko apply kmal kmal diak a ta el bo el kakoa. E kora mengiil e ak mo concerned e Mister President le ng a rechad er a beluu a mo feel el uase ng kuk olkeda sengkio me a uchul te mo mekeroul. E kumdasu e ng kired el, ng soak el meskau a techall me a address er sei el, we can see el uase the past, kid el milsaod. Ng mesa ududir a rechad. But it was through diak el minimum wage. Mo, el a ta, ng ngar er ngii a uluuchais er ngak el uase ng mla pass er a House e ngar er a Senate, el ng sel tekoi er a minimum wage. Me ng, a blechoel mo, le ng, a medengei el uase ng it's election year. Me tiang a dekora mo er a rengud e mo suebek a rengud el uase, is there tia kuk di tekoi me ng kuk ngar er ngii er chelechang le ng kuk temel a sengkio, or le ng mera el ngar er ngii a something's gonna happen me at least, e de sar de el ureor el mla mo er ngii, sei kid a kuk soak me a address er ngii, e dirrek el lsekum sebechem el mo, a di le a tekoi el uase de mo prioritize a tia el tax, tia el bla de collect er ngii. El sel kuk mo touch el uase ng ngerang aike el priorities er a administration el bo domes. So, kid a mo understand er a process er a Olbiil er a Kelulau. Aika el llach a sel omuchel er a Senate, me a lechub e sel omuchel er a House. Ng kirel edei el omenguiuel er a Senate, e mo merek e mo er a House e edei el omenguiuel. E le sel kuk le ngar er a House el omuchel, e ng dirrek el edei el omenguiuel, e mo er a Senate e edei el omenguiuel. E a lsekum ng ngar er ngii a klakerous er ngii e te mo chedecheduch, e sel oterekeklii el final, sel odureklii el mei me kede sain er ngii. E le tia kid a mla happen. A Senate a mla rullii a minimum wage bill er tir, me se er a mei er a last year, e te mle pass er ngii el ongedei el omenguiuel, e odureklii el mo er a House, me se ngar er a House. Sel ta se ng Senate bill. E a House bill a bla el pass er ngii er a first reading, me a ongeru el omenguiuel, e diak losaod er sel Senate bill. Tia kuk beches el bill. Me ng mla merek a ongeru el omenguiuel, e mo er a ongedei el omenguiuel, e te oldurokl er ngii el mo er a Senate. Me sel debekiik er ngii a uase, aika mo teblo el bill. Ngar er ngii a House bill el medechel er a Senate, ngar er ngii a Senate bill el medechel er a House. E kid a rechad er a beluu a chelebangel e mengiil er tir el uase te mera. Me kid a uase, di mo dak a uldasu. E mo sebechir el mei me a kora, a uase, ng dirrek el ngar er ngii a ta er a rolel, mo ngar er a supplemental budget, e te mo er a supplemental me sel merael. I mean, there's so many ways to do it. It's just a matter of political will. Sel rengud el uase ng kirel mekedmokl, e kede sel di kudmeklii er a di merek. A le mo mes er a supplemental me a le merek el mekedmokl. Le ng sel uase ng urgent, a rechad er a beluu a diak el sorir el medeb a ralm el mo er tir, diak el soad el cut a benefit el mo er a pension. And I think sei kid el sense of urgency a kirel ngar er ngii el mo er a olengasech a ududir a rechad me a last el raise a minimum wage, mle 2013. Ak mle medengei a se kede mle campaign el merek er a Belau, ng di mle first 100 days, e ng pass aike el teblo el blai, e kede odureklii el mo er a president el mle sain er ngii within the first 100 days, me ng mlo er sel 25 cents increase for 4 years. E sei a kuk mle tele er a mla er a Olbiil er sel time and we push it through. So, kede ua di ask er tir a 2013. 2013. It's been 10 years. It's been 11 years. Be 11 years now. Yeah. And we knew el uasei, even when we passed that, ng dimlak bo el reach er sel kid a mle ulsiik er ngii. In fact, I don't know if you remember, 2016, a ta er a mle campaign er sel time, kede raise er a minimum wage. Even President Remengesau a dilu el uasei, tia kirel mo 8.50. Alii, tia 2016. We're now at 2024. Kede dirk melitai. And that's why, ak uasei, ng diak el sebeched el, we cannot wait for the OEK to act. We'll act by making sure we have the money, the national government, to keep moving forward. And that's what we've done. Last 2 years, we've already raised it to $5. And we know el uasei, we should get to 8.50. But we cannot jump overnight, and we need to work together el merael el meruul. And hopefully, and they get the political will. Sometimes, ng ungil a ngar er ngii a sengkio. Because ng help el incentivize el uasei, a mla mo taem. Uaisei. And then, Aikel, we were talking about prioritize tia el collection of the, Yeah. So we know that financially we've always had challenges. Yeah. But most importantly, you know, se er a sel lolisa siasing er a hospital, for example, el mars a the well or things that are running down. We never have any money to do any kind of maintenance. Aike el maintenance el rokui el doruul a di udoud er a ngodech el beluu a through stimulus, through other grants e kede meruul. And sometimes we need to take responsibility, di kid el uasei a maintenance me ng dirrek el kirel part er a ngalek er tia el beluu, le kede ousbech aika el klalo er a bek el sils. Ng di ua tekoi er a dengki me a ralm. For so many years, our policy has been, oh, we don't have to pay for the maintenance. We don't have to pay for all these things. So, e mera bita, se PUC, mrellii tia, mrellii tia. E a PUC, I have no money. I expect er a se, ak mera kuruul, it's impossible for me. Bo nguu a loan. E a nguu a loan, e se, don't pay the loan. I mean, aika, we, ng kired el mo understand el uasei, aike el dousbech er chelecha el sils, bo lsebeched el harau e ousbech. Like that, it's not, it's about taking responsibility. Ka sel bo er a stand. Uaisei, el soam el mo er a 1 gallon. E ke pay er a 1 gallon, e te mekekei a 1 gallon el meskau. Uaisei. Ng di a difference er tiang a, kede pay er a half gallon, e mo se fill it up. E a lak kede soad el omei a bdelil el uasei, tiang a diak mo kekid mo muit, ak mla pay er a half gallon, e kang a diak meskak a 1 gallon, a. Aika a loureor el, o, a mlo er a merreder. A mlo er a merreder. So, you know, I think it's part of us taking that responsibility. And that's why I think we need to help all of us know, I say, part of what the government does through taxing. A mei el uk sebeched el mei, e omi, most importantly, help er tirke el kot el ousbech. So whether it's making sure that we have new books for the students, we have benefits el tirke el kot el mechitechut. You know, we double those er a, kede mla di tilou er a obis, e mlo sebeched el double. And we probably need to increase er se kid el benefit el mo er tirke el special needs. The most important, you have to have a stable, resilient, growing economy. And then, kede prioritize e ousbech aike el udoud el meet aike el needs el kid ousbech er a bek el sils. And that's some of the things that we need to work on together. So, whether it's infrastructure, it's maintenance, but ngak a dirrek el kmal oumera er sel tekoi el uasei, and it has to be about people. Ng kired el make sure that our nurses, our doctors, our police officers are paid well. You know, a starting salary er a chad el bulis a $10,000 a year. A $10,000 a year is basically minimum wage. Ngera me ke mo risk er a life er kau el bulis, e di mesuk er a $10,000 a year. So, a blil a bulis a has 36 vacancies er chelecha el sils. Nobody's applying. El omstart el bulis e ng, I'm sorry, ng bai, so, ke semeriar el mo mekall a torak el omkil a Mason, then mo blil a bulis e ng, at least e ke bai safe. You know, that's the issue. So, ng kired el make sure our bulis are paid what they deserve. And they're paid accordingly. and we demand accountability, and we demand er a integrity er tir. Same thing er a resensei. We want the best teachers. We should know el uasei we need to compensate them right. A renurse er kid a di mla degree er tir, a lot of times e te end up el mo er a Merikel because we're just nowhere competitive. A nurse el nguu a RN er ngii er a Belau a di te ngar er a skoki er a California, at least e ng triple a ududel a nguu er a Belau. I mean, uaisei, a brother er ngak, a brother er ngak a president er a RN. E ngar er a Arizona. Mlo ngar er a delak el mo metekii. Yeah. Oh, me ng klou el gold. Yeah. So, el mera el tekoi el mo lekoi. So, me a mera ngak a mle sensei. El mo retire, e te lmuut el contract er ngii, lmuut el couple of years. E se er a mo oureor er a customs, e kot el mo oureor, e kmo paycheck er a kuk klou el ududel er ngii. Mlo mekngit a renguk er ngii, me ng. So we need to fix those imbalances. Fix those things. So one of the studies that we're conducting right now is with IMF and looking at wages. And we have to get the prioritize er a resensei, me a healthcare workers, me a rebulis. They've been ignored. Kede kmo se ng important, ng di not only do we have to take care of the facilities, we have to take care of the people. Yes. And I think that, you know, oh, we have to work with OEK, of course, aika process, but that's what we see, eh? People need to live comfortably, they need to be take care of their families. E ngar er a Belau, achieving the Palauan dream. Diak el bo er a, they don't need to go elsewhere. Ngak a oumera el sensei er a, kot el klebokel a beluad, you know, I spent last week with Pristine Seas, Nat Geo, Mechelbak. Ak mo me ak Mechelbak er a tutau, speedo el mei me ak ngar er a press conference, e ng meeting, speedo el mo Mechelbak el obengterir a afternoon. E ng soak el obengterir e kora, you know, sel wow, e mechas a rengrir, e, you know, se tia mera el klebokel el beluu, e ungil beluu, e mekerang, you know, se kid, you know, kede mo proud er a rechad er a Belau. Ng di, how do I rullii ngike kid el chad el mei er a Belau, el enjoy er a Belau, el mo understand el uasei part er a ngerchelem a kirem el contribute el mo er a economic development er tia el beluu. And that means you need to pay your fair share of taxes el help er a belumam. Ng kirem el tirka el chedemam a need to earn a decent wage so they can take care of their families. So you can continue to enjoy and we can live comfortably. Yeah, they need to be together. Yeah. Kora omes er tia el ngar er ngii a menguiu er ngii el omesaod er a tia el celebration er a Ibobang. Oh. Tia el mong, a milsang. Oh, yeah, of course, kid a kmal oumera a tekoi el uasei education is important. Yes. Kmal, kid a, of course, kede oumera a ureor el loruul er ngii a skuul er a Ibobang, celebrate er a obengterir er tia el 50 years. Of course, kede mlong el, as president, we need to support the program. Me ng kede mlong oeng er tir, di, you know, aika el private schools a kot el meringel a dongetmokl. Ngak a mla chairman er a Palau SDA schools for, el mla mo 14 years, e ng ngelekek a mle kindergarten, e ngak a ta er a chair el mei er chelechang. Yeah, ngelekek a ongeru el school. Yeah, and one of the biggest challenges we all have in private schools is getting enough funding to run the programs and mo er sel standard el expect er ngii a parents. So, ngak a oumera el uasei ng klou a ultutelel el support aika el private schools. And that's why one of the things el dirrek el tia el omerek el, we were hoping el uasei gym er tir, sel beches el gym er tir a mo merek. So kede uasei, kede mle ask er a Taiwan uasei, me help er tir el kudmeklii a gym er tir, le ng tia gym e auditorium and a place that they can use, continue, not only health, but it's a facility to help enhance er a program er a school. And sometimes a private cannot do it alone. Kede ngeltengat e ngar er ngii a government er kid el ngar er ngii el help aika el private schools. Because at the end of the day, tirka a di ngeleked el rokui. Whether te ngar er a skuul er a private, te ngar er a public, and it's important to do what we can. You know, aika el private schools this last year, kede raise sel subsidy el mo er tir by 12%. That was in the budget er tia el omerek el rak. So, for example, a skuul er a Ibobang gets 135,000 a year from the national government el help er tir. Le sei a commitment er kid el uasei, ng klou a ultutelel tia el program er tir, especially Ibobang a dodengelii el uasei ng melisiich er a tekoi er a klechibelau me a klebelau. E kid a medengei el uasei, a lak aikei, e ng diak de Belau. Kede di mo, di ua Phuket, kede ua ngar er a, we're just another island. Tia el unique culture er kid, and you know, that's why when I was up at Ngarchelong today, ng kuk klou a ultutelel aika kid el historical sites er kid. That's what makes us unique. Yes. That's what makes us Palauan. And that's what we should be proud of. Kid a, kid a mo proud of Palauan. Sel mei a chad el uasei, ng kirir el uriul tia el mo ua Boracay, mo ua Phuket, I'm sorry. We're Palau, and we wanna show Palau. We'll be proud to be a Palauan. Me ng uaisei, a kot e kuk tia el techall e kureng a sulem, Mister President, a kom a director el mlo sebechemiu el mei. Me ng uaisei a rechad er a Belau a betok a questions er tir el kirel tia el omeluusel a udoud. E me ngak kmal oureng a sulir el mo entertain el mer tiang a rokui el uaisei a rechad er a beluu aika el ungil chais. E dirrek el kmal interesting e ng betok aika kid el ker el kora di remurt er a milekoi el mesa de mer tiang. Uaisei. El oker e. Uaisei. Me ng lak a klel e a rechad a mo understand. E dirrek el Mister President, tia el TMC a ngar er ngii a mekekerei el buik el tir a mei a kauakl me a chad er a TMC a ulsisechakl er tir e te train er tir. Te dirrek el sorir el mo chad er a media me a dirrek el kid a medengei el uasei ng osonges a journalism er kid a rechad er a Belau. Sorir el mo continue a skulir. E tir a oureor behind the cameras right now. Me ng kmal bla ask e ng di ungil me tir a ungil kuk mesterir me aike el kuk career el oker e mo ochotii a ngklem, e mo ochotii a secondary er a skuul, e mo ker, e mo ker a kerik. Oi. Me a ngklek a Toto Ilengchong, me a Melekel a Justo Ilengchong, me a Sheila Alakad. Me a 18 a rekik, me a Palau High School e senior. Ia, ngar er ngii el eko er kau a, if a mla lmuut el mo president, e no, would you still run this PGST? Ia, kmal, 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 ia, el tekoi er a PTGST is something that's not new to Palau. In fact, ng mo er a 27 years ago, a beluu er a beluulechad a mle recommend el mo er kid el uasei, the current tax system el mo obang a inefficient, unfair, actually it taxes the lowest income earners more. Ng kirir el revise, reform er tia el tax system. So it started in 1997. There was recommendations made. There was even a task force in 2007, temel a President Remengesau el president, el uasei, we need to do the tax reform. It didn't happen. Mo 2013, I was senator at the time. A kede mirrael el mle er a Belau el mesaod er a tax reform because it needed to happen. In fact, under the compact, el bla lesign a President Toribiong, e ng dilu el uasei, a Belau a kirel follow aike el recommendations er a IMF, which is the International Monetary Fund, World Bank, me a ADB. Me a economist el help er kid, which is the USDA Graduate School, sel develop a economic policies. So, ng mle ultuil er sei kid, e kid a medengei el uasei, we have to reform the system. Ng di sel a kmal mlo rullii el uasei, it's a must, e diak el sebeched el lmuut el avoid er ngii. Se er a 2020, a President Remengesau a bo lesign er sel ADB loan. So a ADB loan a dengiluu el fund er kid during COVID. We got $120 million to keep the government going and taking care er a rechad er a Belau. E a part er a condition er a loan a uasei you need to do tax reform. So there's two things. One, kid a diak el sebeched el go back on our agreement. But ak dirrek el oumera el uasei, this is a much better system el mo er a rechad er a Belau than where we were before. So, ng bai mla mo udoud el osiseb er a omsangel, mla olengesechekl er a rechad er a Belau. And to me, if we're gonna go back to the old system, we're going backward. We need to stop looking backward. We need to start moving forward. And so, a question I say, are you gonna go back? It doesn't make sense to go back. What makes sense is, so if you have a more efficient system, if the economy is growing, and if there's funding, help those who need help. So, are we gonna go back? A lsekum kede melemolem? No, I don't believe in going backwards. So, well, the reason why I'm asking that question is asking for the citizens that Oh, no, no, no. complaining. But then I know your vision is around the long term, not the short term. In a way, I also agree with you. No, no, I'm not even, I know it was a question, and I appreciate that question. And giving me the opportunity to explain. And I think there are issues that we should debate. And we should look at both sides, e merreder el, mesulang el kekerei el chad el understand el uasei, we're not only thinking about today. Kid a melasem, most importantly, ngak a sel bekiis a tutau, e kumdasu er a rengelekek, me a rengelekek. What I use today, I should take care of myself. I shouldn't be irresponsible, use up their pension, use up their SS, not maintain facilities, and pass that burden on to them. I'm alive today, I need to take responsibility and do what's my responsibility. So, sel, so me ak mad a kruit tia el beluu el Belau, doliues el mo er a rengeleked, it should be better than what we received it in. Not more in debt and deeper. So, sulang, sulang er a ungil question. President, ng kmal Ignacio Blaluk, ak ngelekel a Bradford Blaluk, me a Melanie Osar. Ak dirrek el senior, I would like to deviate from the topic, PGST. Yes. And I would like to ask you, if you were to run again for president, and if you are to be reelected, if you could create more opportunities in terms of sports for the youth of Palau. Because I see sports as a way to improve the lives of the citizens. It puts them on the right path. So that's my question. Diak, ngar er ngii tirke el kmo uase, kede kmal meruul a rechad er a Belau me aika el accomplishment er kid. I'm sorry, kid a dirk, we're in the 2020s. We're not in the 1960s anymore. Let's be proud of our accomplishments. Kid a mla mo, we didn't participate in the Olympics before. And we barely had an opportunity to participate in the Pacific Games. The investing in sports is investing in our children, investing in our youth. Me a one of the things el doruul er ngii a kmal oumera er ngii el tekoi a se, we need to give them facilities. That's why kede, a Ibobang a kede meruul a gym. Ng di ng diak di el stop er sei, kede mo meruul a beches el gym er a Meyuns, a Ngerbeched, ka kiei er a Ngerbeched, uaisei? Oi, ng ngar er ngii sel beches el gym el loruul er ngii er a covered. Le kede mesa kid a di chull er a bek el taem. We need a place where we can play volleyball, basketball, badminton, whatever sports that we can develop so that we can really mera el mesa sel talent er a rengelekel Belau. So, mesulang er a question and within the next, preparing up to 2025, we're upgrading all the facilities. Even a Beliliou me kede mo mengadech er ngii el mo diak el tekoi a chull er a chelsel. Mera el obasket a rengalek el di kim saul. Kid a, we have to provide facilities so that we're healthy. And a sports a diak el di teach us the good values er a sportsmanship, me a teamwork, me a endurance, and me a ducherreng. Ng dirrek el help er kid el keep us healthy. Le kid a medengei a sel beluad a ta er a ikel rank el top 10 er a sel beluad er a tekoi er a NCD. And a healthy nation is a wealthy nation. So, sulang. E, kmal sulang. Sulang, President. O, happy, mo 2 minutes e director, me ke kuk a soam, mo merek a Mister President, el kora di mo dadu, el mo ikel ngar er a uldesuel, mo merek e di kasmere a talk show er kid me a. Uaisei. Diak, kmal mesulang e Birak, kmal di lmuut el omelek, le osiik a ikel announcement el dosaod, February 12 el mo 16. Kede mla tebedii a subed el uaseng Meyuns Community Center, e ng di kede mes er a techall el uaseng el first day de bo er a gym, me de kudmeklii sel, ng kora mo telkib el kebekakl el beot er a rebek el chad. National Gym. Uaisei, Palau National Gym. E sei kid 15,000, tirke el mo mesuk er sel 15,000 el sel refund er tirke el milsuk er a 15,000 el meriou, a lsekum ke mo mesuk er ngii, ng diak a belkul el fill a form, ng diak a belkul el apply. Kmal di mer sei kid el disbursement time me a place, e ochotii a ID er kau. Kirem el oba valid el ID, government issued, ke blechoel el sel passport and driver's license, e me kede meskau a form e fill er ngii, ke meskau a check. Kid el melatk el uasei ng di mereched e omei. Tirke kid e kmal mesulang. Ia, mesulang e Elway, mesulang e Viera for joining us today. Look, a dedu el kirel a, tirke el government er kid. Tia government er kid el rokui. Ng di ngak a kmal mereng a sulir tirke el teru el ngeasek. Oh, and that's our future. That's why we're here. That's why we work every day. That's what inspires us to get up. Me a rengud el remenges a question er tir. And, you know, klou a ultutelel a rechad er a beluu bo lodengei el uasei, kid kede mekerang er a chelsel a government er tir. You know, we have to be accountable. And that's what the media does. It holds us accountable. El mo er a rechad er a beluu. Me ak mereng a suliu, a suliu er a techall. Me a kuk next el bo dedu. Yes. Sulang. Okay. Me a da lsekum uaisei e kom kmal mesulang, a kuk mo sebechir el tune in, e kora a lsekum ng ngar er ngii a lmuut el kom mekera el ker el somiu el mo medengelii a henzi er ngii, e kom call er a Financial 488, 488-2702, el 13303. Aikei kid a dengua. E kora, e kmal mesulang e Mister President, e dirrek el kmal ouchais el uasei anytime el ngar er ngii a, aikei kid el meklou a ultutelel e please, e mei er a TMC, le kmedengei e director el uasei a rokui el chad er a Belau er chelechang a tirke el mekebekakl a rengrir tia el Valentine's Day el merael mei. Me a di mo er sel temel. Kmal mesulang me a kuk next.